E situacion na Venezuela ta un situacion cu ta tene nos preocupa y nos ta monitoreando e desaroyo na Venezuela constantemente. Awe, hunto cu e director di nos Crisis Management Office di Aruba, señor Rino Hermans, nos a delibera riba e tema di frontera cu Venezuela. Como esun na cabes di Crisis Management Office, CMO, e ta esun cu ta guia e trabou den gobierno pa yega na un conseho na gobierno tocante di frontera, ki ora ta momento pa habri, si ta momento pa habri, si of no. Y awe mi a haya un update di dje, di e trabou nan cu awor haci den diferente departamento nan. E ta asina cu nan ya caba desde aña 2019, un peticion di nos gobierno, Hulanda a duna nos asistencia financiero pa nos fortifica nos frontera nan. Te cu awor nos a haya riba 1 miyon florin den cuadro di asistencia y presupuesto cu nan a pone disponibel den nan voorjaarsnota di 2019 pa nos fortifica nos frontera nan, pa nos haci nos proceso nan mas sigur, pa nos percura cu no tin loopholes mas y cu nos no bay haya nos mas un grupo grandi di persona cu ta drenta y ta keda Aruba y cu nos no sabi nan. Sobre esey e situacion prome cu 2019. Y esaki awe mi a haya un update di trabou y mi ta hopi orguyoso di mira kico tur nos a haci, nos ta haciendo a traves di fondo nan aki cu nos a haya di Hulanda y mi por bisa tambe cu seguridad y cu hopi orguyo cu nos sistema di control di nos frontera ta hopi mas sigur hoy en dia, ta hopi mas fuerte, hopi mas fortifica y cu nos ta preparando asina pa cualkier eventualidad cu mester por tin, pa no haya nos den problema trobe manera antes. E situacion na Venezuela ta un situacion tenso. Awor aki nan nos ta den conseho final di comision aki nan pa asina trata den conseho di minister pa mira con ta bay haci cu e frontera cu Venezuela cu ta sera te cu 24 di augustus proximo. Esey ta un decision di 3 luna pasa caba. Despues di decision di ministerraad, lo nos bay parlamento tambe pa duna parlamento mas informacion riba e situacion actual y contesta cualkier pregunta cu parlamento por tin y tambe naturalmente nos lo informa comunidad kico ta pasa cu e frontera entre Aruba y Venezuela despues di 24 di augustus. E ta un bon reunion.